te cambia en un par de segundos. Siempre lo traigo en la mente, por eso no pierdo el rumbo. Los pies firmes en la tierra, bien plantadas mis raíces, eso se los aseguro. Hola amigos, ¿cómo están? Les deseo un excelente día. Y bueno, el día de hoy vengo con una receta porque ya muchos me han dicho que esa tos que tengo no me la cuido, pero sí me la cuido. Lo que pasa es que de por sí yo siempre he padecido de los bronquios, de los pulmones, pero voy a hacer una receta que nunca he hecho y que me recomendó la señora Ofelia González, a la cual le doy las gracias. Y la receta es asar esta naranja aquí al fuego. El fuego no calienta nada, pero creo que a ver qué tal sale. En la llama directa de la estufa tengo que calentar la naranja hasta que quede bien asadita. Y me dijo que después la tengo que exprimir, ponerle un poco de azúcar y miel. Y pues yo tengo aquí la super miel virgen, que es curativa. Le tengo mucha fe. Y como buena mexicana, tengo mi miel en un envase reciclado. Entonces aquí voy a estar asando esta naranja. Y mientras, pues quiero enviarle saludos a la señora Marisa Sánchez, de Guadalajara, Jalisco. Ella pidió que le enviara saludos a su esposo Miguel Ángel Verdín. Le envío un fuerte abrazo y un saludo, y les agradezco no nada más a ustedes, sino a todas las personas que muy amablemente siguen mi canal. Les agradezco muchísimo porque gracias a eso pues hemos ido creciendo poco a poco. Y a los que no están suscritos, pues suscríbanse, no sean malos, para poder seguir creciendo. También quiero mandarle un saludo al señor Luis Uribe, al señor Paulino, que está en California, a la familia Sánchez, que está en Wilmington, California, especialmente a la señora Guadalupe, que me escribió. Y bueno, hablando de remedio para la tos, también también me dijeron que hay en un lugar donde las jícaras, ya aquí tengo las jícaras, mire, ya se secaron y así se ven por dentro. Todavía le falta que le demos una lijadita para que se alice bien y quede bien limpia. Pero estas son las jícaras, chicales le llaman por aquí. Bueno, la fruta que tenía dentro lo blanco, si se acuerdan, quien vio mi video, y quien no, pues lo invito a ir a ese video y a verlo, la fruta que tiene. Me dice esta persona que en su tierra le llaman cuatecomate y que ya madura la ponen en vino de Jerez y se lo van tomando y sirve para fortalecer los pulmones. Bueno, la fruta también, me habló un señor que le mando un saludo y mi agradecimiento por contarme esta historia. El señor Abundio Lechuga, que está en Canutillo, Texas, le envío un saludo y nos dijo que en su tierra le llaman güiras y que su papá estaba enfermo de las vías urinarias y tenía cálculos en los riñones. Entonces a él le recomendaron la pulpa de los chicales. La partía en 4, dice, y se ponía a hervir una cuarta parte en agua, y después esa agua que salía de la fruta la diluía en 1 litro de agua y se la iba tomando, y con eso se compuso de
de los riñones y de las vías urinarias. Entonces, gracias por compartirme todas esas historias y pues aquí vamos a seguir trabajando. También otra persona me habló de las naranjas cuchas, que dice que en su tierra la ocupan para sazonar las carnes y para limpiar la parrilla. Entonces hay muchísimas tradiciones que se ocupan en nuestro país, tantísimas plantas y tantas recetas que hay, que se pueden utilizar de la medicina tradicional. Y también quería decirles, por ahí me dijeron que hay unas jícaras que le llaman guajes. Nosotros a estas le llamamos guajes. No sé si sean las mismas. Esta la utilizamos como cucharas para servir la comida. Y pues se cortan, bueno, se recian en diferentes tamaños. Miren como estas. Y hay otros. Las chicales se dan en un árbol. A ver qué día les grabo el árbol donde se dan los chicales. Y las chihuas se dan en una guía, se dan en el piso. Y les digo, ya mero se tuesta mi naranja. Y hay de diferentes tamaños. Miren estas grandototas. Se pueden hacer muchas cosas con estas cosas tan bonitas que hay en la zona. Y también alguien me decía que las lufas creo que se llaman, que también las sembremos. Y sí, también las sembramos. De hecho, yo me baño con lufas y yo me hago mis propios estropajos. En un ratito les subo el video de cómo hago les llamamos estropajos, con lo que nos tallamos. Le pongo tela y le pongo su orillita, como estas servilletitas que me hago. Con retacitos de tela le pongo su tela de toalla y del otro lado está la lufa. Y son muy ricas para bañarse. Las utilizamos para bañarnos o también las utilizamos para lavar los trastes. Son orgánicas. Llegan su momento de vida y pues ya se pudren. Y de preferencia pues se cubren con telas que sean de algodón, para que igual se recicle todo. No sé qué tanto se tenga que hacer esto. Y luego mi lumbre, dijera mi papá, calienta más una grosería que mi flama esta que tengo aquí en la estufa. Pero es que si la pongo en esta más grande, pues me voy a quemar. Aquí voy a seguir y ahorita les muestro cómo queda. Ya se me prendió el foquito y ya le puse un tenedor porque me estaba quemando. Y creo que ya está. No sé qué tanto tenía que hacerse, pero creo que ya está. La voy a cortar. Ya se puso dura de que está asada. Pues así se ve. Está caliente. Vamos para sacarle todo el jugo. Porque dice que se tiene que tomar calientito, lo más calientito posible. Ahora sí voy a seguir la receta.
Y yo quiero pensar que no debemos tomar nada frío, con hielo, cuidarse. Es que siento que a mí me hace daño Siento que a mí me hace daño la humedad, el mojarme, el estar con la ropa mojada. Siento que eso me hace daño. Me dijo que le pusiera una cucharadita Era una cucharadita de miel, una cucharadita de azúcar y miel. No me dijo qué cantidad, pero lo voy a poner así. Una cucharadita de azúcar. Y ahora sí me lo voy a tomar. Así dice que a cucharaditas, como se tolere. Y ahí les cuento, pero quien guste hacerlo, que ande mal de la tos, sabe rico. Más para los niños, yo creo que es rico, ¿no? Sabe muy rico. Pues ahí está, amigos. Agradezco mucho la receta a la señora Ofelia González. Y pues me voy a coser. Voy a hacerles el video de cómo hago los estropajos